Hai dolok kaisa lachima singsa koktoma bailong tongka TDC by sangsajak tipra idol season 2 o कुछ समझे दया? हाँ सर, इसका मतलब है इसका मतलब है suang nungui rosi charge rok by kokro bangai tongka pute ke biano to nungui mang khana video ni screen o obong kha age ro bailong rang bo burgmai ra hinai o takhun bung tomaya o salman ni bagoi cover chalani mung ke bo saiman kha comment sanani tabo ge comment sari ban mung tama ke saiman bo sajing saina bo salman no bai tam to ong lai khara hinai ke dong nai tang de noro o thani sikang bailong ra video ni ora rai skri anu nai tang de ano khai sopre di haipana ang no kari sojo khai tong malia ang no na senango thisi thangnai o salma nanga no kerosene bulei petrol bulei nin yak boina nanga no sogei pura TTADC by sangsajak tipra idol season 2 o live soli tongmo jara o borok suang nungui thangui kaisa live soli tongmo jara disturb ro khaika tei bo oro thangani kisa kajaro bong ke daka sabong man bagone aro live soli tongmo kisa live ro mathakjai tongka tei o borok te kebia bo social media bere hem baile longjak bo waisa ke bini hamjama borok salmano nasinang ro hinai kopor ong mani oboni salda salni pore ke hai te bongjak khabo oporko bo waisi ke jora news ro reporter ro ngani jibi hospital buskang ro boino kokro suman ro bunu mano meke bo tipra idol season 2 bo nai thike nai tongi aro nin judge ro ko norok de oro pass khalai nai norok de oro sabok gurung ya tong obo hai rok nai ro hinai ar kajang tongi kha engka judge ro bo kisa kokro banglai kha bo aro thapra ro bo jangman nok video screen ro nugi man nai de obo to kaisa belai khan lasi masina kok kaisa live show ro thangi suak ro nungui si sal gadang si hai rok lai ongui tongi hinga tang nai de एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। Engke dolok tini bidin bai asung nang laisi nai te kisa kotal video malai no channel kotal ngi tong like share subscribe khain ta puri malai te katal video hambai